Chapa. Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tunin jong Kuki News mangcha a, inam sunga nam mipin ihet nom u ahilouva ahile, ilungdonna khat u hilchetna hin bol kit u hitin. Hiche ho hi masanga jong kana sei tan, lungdonna ding behseh aumpon, ahilouva ahile, eiho ilhahsap jeh u ti ding jong hintin. Eiho le eiho hitia hi panmun ding dan ahilouva ahile, thil umdan ho akisei tengle mi khenkhat hin mi na oimo e ti langa hi ila jiuvin. Kioimona ahipon, mabana iti pan ilah diu ham. Ahiloule hoilai tah chu ibolkhel jeh uva, ichung uva hi Meitei ho hin panmun ahin lah thei jiu ham ti pa hi phamo akisa ji jeh a chu, hiche tobang panmun alah thei louna diu, hiche thu ho chu kisei ahin. Tuni a jong hi gave leu chun, Kuki chaten, Kuki chate kijotmatna dinga, Kanggui to Lamka, Kuki Highway tia jong imin vo. Hiche lampi isemnauva hi a engse tampi umta chu. Ajeh chu tua hi veleu chun Manipur map ho hi gave uvin lang ahiloule, igamsung uva thil umdan ho jong hi hoitah tah a gave leu hen. Tuni a hi ana hethem u hitin, news sei a in sei lou diu. Thil ho hi, thil umdan ho ihetthemna ding joh uva ikihilchet jiu ahin, hijeh chun hiche dungjuia chu in sei diu ahin. Meitei ho hin Manipur gam aboi ta ahile, tua Meitei ho alaiya uma, Jiri Road hihen ahiloule hiche Dimapur Road hijongle, hiche ho hi nomtah a lamlha theilou chu, ngamtah a lamlha theilou chu, ahiloule Tedim Road imacha ajah theilou chu, ahilouva ahile Moreh lang na. Hiche lampi li lang um chu highway, Manipur a center a kona potdohna ho li um chu, ahivanga hiche amahon ajah theilou chu, ahivanga amaho lunggel a chu Kuki chate jong hiche lai ilampiu alamlhah theilou diu ahi ti hi ahin, ahinla eihon thinglhang mi ihi dungjuiuva chu lampi nom hen, nom hih jongle, hitia chu khat le khat ikichotto lou a khoh tai tia chu lampi kisem a, hitia chu kilamlha ahin. Ahile hiche hi tua hi Milong hon ichan ham khat isuhboi got uva, ahinla adinmun ho hi hoitah tah a ihin boipi uva, aumdan ho lamkai hon phatah tah a ahin sei ule, hichea hi Milong ho hung thip ta chu. Ahung thip ma hi Meitei ho engse chu. Hiche Milong ho jong chu Meitei hon atosot u hi chu. Atosot uva, akiphinsah u ahivanga chu, amaho chu asop lai jou lou phat uva, tua hi eiho tah a ikipat u angai ti pa hi tohgon anei u chu. Hiche highway keu hilou chu, Kuki chate gamsunga Koubru mol hitah tah ahilouva ahile, Thangting mol hitah tah, hiche ho jong hi ichu got u chu. Hiche ho bang chu gave leu chun alangkhat na mitcho na, amitcho khomulou ho jeng jong kidong hen lang, ukil a pang hen lang hile, amahon jong thutan a nei u hen lang hile, Kuki chate ichan diu chu hiche lai mun ho chu. Nati lou o. Kuki chate kichang ding hi chu. Ipi jeh ham tile, Kuki chate chu thinglhanga cheng ahiuvin, Meitei ho chu phaichama cheng ahi ti chu mi jousen ahet chu tua jong hi. Ahivanga chu Meitei hon tunia hiche Koubru mol hitah tah ahilouva ahile Thangting mol hitah tah hiche ho keiho gam ahi tia, Kuki chate gam lailung tah mol ho claim abol thei u chu, amitcho khat jatsah a kipansah jongle, hiche chu thinglhang ahin Kuki chate a ahi ti chu atanlhah thei ding chu. Athilbol ho hi jou aseina chungchon uva idoh geh guh hi chu. Ahivanga alangkhat na eiho Kuki chate hin thilbol ding dan ina het ji lou. Ihin het sunsun u, ihin bol uva hijongle isutjop thei lou u chu. Amasa jong kasei tan, Kuki toh Meitei ihung kiboi uva jong hi Kuki chaten nasatah a imason uvin, igamsunga khantou machalna tampi ahung umin Meitei toh ihung kikhen uva kona genthei hahsatna itoh louva ahile chun nopna umlou ahi ti hi ihet soh kei u ahi. Tunia jong mi khenkhat in nomtah a bailam tah a sum mu ding tia, thil phalou lou a sum hol ho. Sum amu paipai chu ahivanga ahung vangset ni le abona kichai jeng chu. Ahivanga genthei tah le hahsa tah a neh le chah hin hol a, thudih tah a pan hin la ho hi tuni chan gei a lhasam e ti kimu lou hi chu. Hichi tobang chu ahin, tua jong hi eiho lampi i lamlhahna ho hi Meitei hon suhboina ding, suhgentheina ding ahilouleh, hichi lampi hi suhboi ahin got nauva ahileh, mi tampi kilunghang gam ta, mipi kilungling lau gam ta na. Ahivanga chu Kuki chate i boinau hi jat chom kei kit chu. Hichi lang kiboipi lou chu, hichi amasa a jong ana boi chu la na le. Meitei ho toh ihung kiboi uva chu lei ina do chu la Sugnu langa, lei ina do uva Chandel langa khu. Lei ina dona ho jong chu ina suhsetpi uva ahile. Hichi chu aban na jom thei lou diu ahi, tia ahin bol uva chu. Hichi chungchanga jong hi video ijat ham khat ana kisem tan. Ahithei ahile, hichi legal tah a semdoh theina ding lampi i ngaito angai kiti ahile. Hichi va chu organization ijat jat ham khat in ahin ngaito uva. Ahinla hichi lai mun chu boundary ahi jeh in hithei pon tin, anoi lang jep a kibol ding ahi tia Kuki Inpi ten nasatah a angaito uva, tohgon anei jing u hi chu. Lamlha thei nailou na, hijongle hichi kiboipi chu. Aban le tua i khat nau, i lamlhah nau, i highway u jong hi nasatah a i boipi uva, phat masa a jong chu WKZIC in memorandum ana pelut ta chu. Ana pelut vanga chu ana deljui lou chu. Meitei ho toh ihung kiboi uva patna Central Government henga memorandum i pelut u hi atam atam ta chu. Ahivanga hichi chu i jut jom lou jeh uva hi Central Government in jong i nahsah lou chu. Hichi te hi aboi phat le athah khat hin bol uvin tin hichi hi tin tin ti chu. Eiho hin memorandum i pe pau hi ichan gei hitam ahilouleh ipi bol a hichi chu nahsah mo tah a government in nei koipeh u ham, hichi chu nei bolpeh lou uva ahile tia pressure jong kipe kit lou. Ita kiphin ho jong kinei kit lou chu. Tua jong SA i thum uva, athum sehseh, aseidoh sehseh, i seidoh uva, natoh imacha kibol lou, genthei hahsatna kithoh ngam lou chu. Hijeh a chu i lolhin lou chu. Tuni chan gei a kingah ngah jeng, asei chu kiseidoh ta. Ahivanga i muna diu lampi jong naicha hita. Geographically, physically, hoitah a Meitei ho toh kicheng khom talou, kikhen thengsel ta. Amaho jong atuma kivaipoh, eiho jong atuma kivaipoh. Amaho jong eiho gamsunga hung lut thei lou, eiho jong amaho gamsunga kilut thei talou, lamjathang tilou. Hichi chu ahin. Ahivanga chu eiho hin thil khat i toh pau hi, i sutjop thei lou pau hi, i boina khat u ahi ti hi, tunia thumakai tobanga i hetthem na diuva i gasei u hin tin. Chule tuni 29 December 2025 ahitan, i hetthem na diuvin neocha thusoh ho jong gave u hitin, ipi ipi kijih a, itobanga thu kisei ham ti ho jong hi i hetthei na diuvin gave leu hen. Hichi masanga chu KSO ho a kona thuphon khat, statement, condemnation abolna khat u gave u hitin. Hichi hi Kuki Student Organization headquarter jong hi kit lou ahi, hichi Delhi na, Delhi NRC ho a kona thusoh hung kibol ahin, i hetsoh kei u ahin, hichi va hi, janhi a jong chu topic khat na video khat ina sem u ahitan, Angel Chakma ana kithana chungchang chu ina sei u ahitan, hichi chungchanga chu tunia Kuki Student Organization hon jong demna sangtah abol u ahin, ajeh chu hichi tobanga North East mi, kol ho toh amel kibang lou ho chunga genthei hahsatna kitoh jing, safety um thei lou, ka gam ka gam ahi, ka nation khat ahi tia, eihon pan ilah uva, sepai hita ta, government job dang dang hita ta, pan nasatah a kila chu ahivanga, amipi ho hin, achoma eivet nauva, Chinky Eyes, Momo, Corona tia, jat jat na, eimin vo uva, China ho bol a eibol u. Hichi hi deilou vetsahna a chu KSO Delhi in condemnation ahin so ahin. Hichi ho bang hi KSO Delhi a lamkai ho banga hi KSO General Headquarter toh hin kiheto hen lang. Hichi ho condemnation i nampin, represent khat aga bolna dinga hi headquarter in bol hen lang hile hoi dehset ding ahin, ahinla ipi chu hita jongle, headquarter in ahet lou jeh a chu, Delhi langa hon abol u jong hin tin, hita chu jan hi i topic ihin sei pau chu tuni a hi KSO hon jong nasatah a demna abol uvin, hichi tobanga MBA student khat Tripura a kona deilou umtah Uttarakhand a kona, Uttarakhand University a nasatah a hita deilou bol a eikibolpeh na chunga keihon jong phamo kasa uve tia condemnation ahin bol uve ti chu mu ahin. Tuhin i lampi chungchang u neocha gasei leu hen. Hichi hi National Green Tribunal ho a kona hi tua hi COCOMI in lekha pelut chu, memorandum pelut chu. Ipi jeh ham ti ahile, Manipur government in abol ding dol chu hichi ho hi. Abol ding dol ahin, ahinla Manipur government in tua hi, hichi tobanga hi natong thei talou ahi phat na chu. I gamsung uva thu anei lou phat nauva chu. Amahon Manipur government henga seisanga tia chu. Hita, NGT ho heng joh a hi memorandum aga pelut u hi chu. Hichea hi NGT hon Kuki chaten hichea lamlen nasem u hi nasem thei talou diu ahi tia phondohna jong imacha ana neilou chu. Ipi jeh ham tile amasa a jong kasei tan, WKZIC in keihon Meitei gamla kaho thei tapouvin, keiho kihinsona dinga lampi kakisem louva, Indian government in pan eilahpeh louva hile ipi hithei ding ham, keiho iti kakihinso diu ham tia hi ana sei uva, hita chu i central government in jong ana phatsah hi chu, aphatsah vanga chu approval hoitah lekha ana kijih a, amahon hichea hi phalpehna kapeuve ti pa hi ana umchet lou hi chu. Hita chu, imacha sei talouva ana um uva, eiho jong kilamlha jing. Hita chu ina bojom lou jeh uva chu tunia hichea NGT ho henga hi COCOMI in lekha ana pelutna. Hichi lekha ana pelutna a jong hi amaho hin dihlou tah a Kuki chate hi ngohna abol kit u hi chu. Amasa a ana bol uva chu, Tiger Road, German Road ho hi kibol theilou ding ahi. Hita hi thingnoi mi min ho kiminvo theilou ding ahi tia hi an ngohna ana bol jeh uva chu. Hichi Tiger Road kiti pen jong kisumang ta chu, kisumang a hichea jong hi eiho nam sepai hon guard abol u ahin, ahinla hichea guard bol ho jong hi tua hi Central Security Force ho um ta chu, CRPF ho um ta chu. CRPF hon avet chila, hita chu amaho thu thu a center in asei dungjuia chu, eihon jong ana kibol a, ilamlhah theina dingu ahipou le tia chu, ana kibol hita chu. Hita chu imacha boina ana um talou. Ahivanga tu chunga, COCOMI in hichi NGT ho henga ngehna ana bol u memorandum ana pelut kit nauva hi Kuki chate iti ngohna ibol kit tauvam ti ahile. Hichi lampi mangcha a hi Kuki chaten thal ho smuggling abol uvin, drugs ho smuggling abol uvin, ti chu khamtheina jat chom chom drugs ho apouvin, hichi lampi a alamlha uvin, hita chu thil phalou tahtah hi apouvin, Kuki chaten hichea hi business bolnan anei uve ti langa hi iseidoh kit u hita chu. Eiho igenthei ihahsatna pau chu Kuki chate khat le khat kichotto lou akhoh in, hilanga a upa um, hichi langa a naopa um, akijotto lou khoh ahi ti tobanga chu, hichi ikijotto theina diu, ikihinso theina diu a chu ina sem u ahin, ahinla tua hi Meitei ho hin dan dihlou tah a ngohna ibolkhum u hi chu. Ibolkhum u ahin, hichi chungchanga jong hi nasatah a hoitah a eihon idonbut kit u ngai chu. Ahivanga alangkhat a hi eihon imacha in hetphah ji lou vang uva hi Pathen in eipanpi dan ho hi hung kilang ji chu. Chi eihon ina bojom lou u hita chu. Lampi semphat ding le semphat lou ding, phalna lah ding le lah lou ding, hichi ho hi imacha eihon ina bojom lou u hita chu. Ahivanga tua hi Meitei hon hichi ahin pohdoh kit nauva ahile chun akichihna khat hung um inte ti jong hi ginchatna lentah khat aumin, tua NGT ho dungjuia chu ahile, hiche amaho vetsuina khat chu ahile, hiche jong hi dan ihet u ngai kati nom in ahi. Kuki nam sunga ka lamkai ho, ahilouleh nam lamkai ho, hichea mopo hon jong ihet diu khat chu adang ahipoi. Hiche NGT ho hin avetsui pen u chu ahile, government hihen, non-government hihen, koi hijongle, lampi asem dinga, lamlen alhun dinga ahile chun, hiche a lamlen lhunna ho chu forest ijat asuhset ding ham, na, gam le go ijat asuhset ding ham, hichea kona chu nim chimna ahilouva ahile, hichea kona chu lhang ijat, hiche lamlen kisemna a kona chu mipi ichan geiya effect thei ham ti pa hi amaho vetsui hi bou chu lamlen sema, amahon hiche lai lampi nalhun diu ahi tia komu jong hi dihlou piu chu hiche ho vetsui ho chu hi bou chu. Hiche chu ahi ahile tu le tu a Kuki chate ilamlhah nauva, ilam suhna ho jong hi gave leu chun, lampi isuh nauva hi thing le go tamtah isat lhah uva, ahilouleh ilamlen lhun jeh uva hi nim hung chim thei a, mi tampipi thina ding jong imacha um dehlou. Chule forest, reserve forest kiti ho mong mong jong hi Kuki chaten kitong khalou hi chu. Eiho gam a kilhun, hiche eiho gam lampi lui ho po kisutheng a hita chu kisu ahi bouvin, lhang le mol suhsetna lentah tah kibol a, um jong um dehlou hi chu. Hijeh a chu imacha kichatna ding aumpoi ti jong hi kaseidoh nomin, aban le neokhat kaga seibe nom chu, tunia hi Kuki chaten hoitah tah a panlau hitin, SA hin mu hitin, atuma kivaipohna khat hin nei u hitin, hiche tobanga lampi hoitah tah a hin kisem u hitin, thinglhang ho a khopi lentah tah hin tung leu hen, nikhat le Meitei ho hi i-eh tui uva kisil ding ahi bouve ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Hiche chu amamu chu. Hiche ho chu amamu jeh uva chu tua hi Meitei hon kikhen di mong mong nomlou. Hiche ho Kuki chate kisuboi le, hiche agam ho kilahpeh le ti hi chu. Eihon ineh ban u chu amahon aneh diu bou chu. Hiche jeh a chu ichan ham khat na Meitei hon engsetna anei u ahi ti chu ahin, article kijihna dungjuia jong hi gave kit leu chun, hiche hi Kolkata, hiche tua iga seipen u NGT ho chu Kolkata ahin, Kolkata a hi memorandum agapeh lut u ahi bouvin. Aban le amahon aseibe nauva hi gave leu chun six district ati chu. Six district ati nauva jong hi Ukhrul ho jong jao chu. Ukhrul lang pipi iga toh kha nau umlou chu, hiche German Road ahilouleh Tiger Road iti nau, eiho Kuki Highway a hi Ukhrul lang iga toh kha nau umlou chu. Amahon amu hi alhangpi a Kuki chate chenna ho bou amu ahin. Ahinla tu chunga Kuki chate toh ihung kiboi phat nauva hi Tangkhul ho hin lungthim them tah a agapanpi uva, Asang Kasar tiu ha, hiche pa ho lamkaina a khu ahung kigoppi piu le tua hi Ukhrul district lang jong ahin mu phat nauva, ichan ham khat kani ho jong hung kisat lha tau la na. Hung kisat lha chule, Ukhrul gam sunga lamlen kisem ho jong khu masanga ana mu kha lou chu, tua ahin mu chu. Hijongle hiche ho khu government in approve abol a, asem u hi bou chu. Hiche ho nasan gei jong khu tunia hi adem pha u chu Meitei ho hin. Hiche chu ahin, aban le Manipur government in tua hi imacha phalna, thuneina anei theilou chu. Anei theilou jeh a chu apanmun a, athusei dan ho hi ivetna hile Manipur government in imacha order jong abol pon, imacha approve abolna jong aum pon. Hijeh chun amaho hin gam le go ijat ham khat asuse uvin, thing le go tampi aphuh lha uvin, mol le lhang ho tampi atahse gam tauve ti ho chan gei hi report ibol khum u chu, a report bol nau chu gave leu chun hiche hi page thum lang um ahin, abona vang kahin vetsah jou pon, hijongle hichea hi gave leu chun, Khuraijam Athouba Singh, hiche pa hin application apeh i bou chu, memorandum apeh lut hi chu. Ahivanga hiche chungchang thu a hi court na hi February ni 30 teng le hiche thu a hi court na hung kisei ding hi chu. Hichi teng le chun Manipur government in itobanga thu sei am ahilou le, amaho advocate ho hin itobanga thu ahin tanpi diu ham ti vang chu het thei ahipon, itobang thu ana polut diu ham ti chu sei thei ahipon. Tua hi amahon aseina uva hi Churachandpur district ahin, Kangpokpi ahin, Noney ahin, Ukhrul ahin, hichi ho se a hi lam dihlou tah a ichan ham khat akisuse tai ti hi chu. Tua hi, hichi ho ahin hetdohna ho jong hi eihon YouTube ajat jat a isem u le ahin mu thu ahin. Chandel le Tengnoupal kikah a, Lamka kikah, Songpi kikah ho a, lampi ithun ho amu nailou hi chu. Hichi ho jong khu hin mu hen lang le ajat jat ahin sei diu nalai chu. Hijeh a chu tua jong hi, hichi NGT ho hin order ahin so uva, Kuki chaten hichi va hi lampi nasem thei talou diu ahi, nalamlhah thei lou diu ahi tia imacha order ahin so nau um nailou hi chu. Mo a hichi Meitei COCOMI lamkai ho hin Kuki chate suhboina dinga hi memorandum ana pelut uve. Hichi NGT ho henga hi hetsahna ana bol u ahi ti pa bou chu ahin, ahung lhung ding February nisim 2 teng le bou hin court a ahin sei diu ahin, hichi jong chu injou a kasei tan, amitcho pen ukil a kipansah hen lang judge a kipansah jong le aman jong ahet them ngai ahi. Ti chu ahet khel louna ding thudih tah a pan ahile chun thinglhang chu Kukite gam ahi ti pa chu ahet them mama ding hi chu. Ahinla eiho Kuki chate hi ina kilungto ji pouvin, ikiheto ji pouvin, injou va condemnation lekha hung kiso bang chu gave leu chun Kuki chate represent chu Kuki Student Organization ahi ahile headquarter in aso ding dol ahin. Ahinla branch khat in iso jeng pau. Hichi ho hi eiho le eiho ikilungto lou dan u na. Khat le khat ikijahmat lou dan u chu. Hichi va kona kihe ji chu. Hichi ho jeh a hi iboi u ahin. Tua hichi ilamlhahna pau jong hi amasa a jong ana kiboi ahitan. Tu chung seh seh ahipon. Amasa a jong ana kiboi a. Tiger Road, German Road ti talou ding. Hichi Kuki Highway tia min vo hitin, hichi ho chu sumang u hiti tia, ana kinoppi a, hita chu, Tiger Road gate kisem ho jouse jong kisumang a, gollhang ho, atou ho jouse jong ana kiladoh a, central government in atou pha hita chu, atou pha hita chu, free tah a kiche hita chu. Hita chu nopna na um chu. Ahivang idel jom lou jeh uva chu approval lekha, hichi tobanga lekha kijih hi ina neilou thu ahin, imacha boina ding aumpoi ti chu, neocha ihet themna diuva isei u ahin, ilampi tah ho jong hi veleu chun. Nim hung kai hen lang, go hung ju hen lang, itobanga boina um jongle, hichi lam, ilamlhahna jeh uva hi, thingphung lentah tah iphuh uva, ahiloule, mol le lhang tampipi isuhset nau imacha umlou ahi. Hijeh chun, lamkai hon jong phatetah a hichi va hi environment effect aumna imacha aumpoi ti pa hi ihet themsah uva, COCOMI hon, Meitei leader hon, dan dihlou tah a, ajat jat na drugs pohna anei u ahi, hichi lampi a hi drugs apoh u ahi. Ahilou vaile, thal ho business abol uve tia ngohna ibol ho pau hi, hoitah a isei uva ahile, imacha Kuki chate a dinga boina umlou ding ahi ti chu ahin, hichi hi gave leu chun, Tangkhul hon jong, Meitei ho agamsung uva, aban ban a ahin lutsah sah u le, hichi va map kimu ho hi, imu uva, hichi ho hi, masanga chu Kuki chate gamsunga acre 10, acre 7, acre 15 ti ho, asuhset nauva hijongle, kipona mama chu, ahivanga tua hi, Tangkhul ho gama acre kisumang hi, asang tel a kisumang hi chu. Hichi agam ho jong hi veleu chun, Meitei ho ahung masanga chu Meitei ho ana lut khalou chu, Naga ho gama hi. Ahivanga tua hi, eiho gamsunga lut theilou phat uva chu, Naga ho toh pangkhom dan a hung um phat uva hi, aban ban a ahung, ahin vet, ahin vet u le, ahin mudoh uva, ahin bol, ahin bol u le, eiho gam sanga hi, amaho gamsunga nasatah a hita hi, pahcha lei kibolna ho ahin mudoh uvin, hichi va hi akho ho Ukhrul district seh seh jenga jong hi, kho ijat ham khat sunga hi, hita hi, kani lei kibol hi chu. Eiho chu kho khat iti le in 15 bep hi chu. Amaho a hi kho khat iti teng le chun in 200, 300 hi chu. In 200, 300 sunga chu, in kotin in ahin bol ding chu acre ijat abol doh diu ham ti pa jong chu. Hichi hi kihesoh kei hita chu. Hichi chu ahin. Tua jong hi mi khenkhat in Modi, hichi chan gei kiboi ta a Modi in jong Manipur gam ahin chon kha poi iti mai thei u ahin. Modi in Manipur boina hi aning a kah jouse ahet chu. Ama hung hen lang hung hi jong le. Ama country khat a dinga leader khat ahi dungjuia chu. Aman anoiya natong ho hin ijakai report abol soh kei u hi chu. Hichi tobanga chu gah ve leu chun hichi va jong hi, Margaret imu diu ahin, Ramtharsa Siam ahin, ama chungchang jong ahin seina jong um chu. Margaret Ramthar Siam na, ama hi Churachandpur a mi hi chu. Churachandpur ho hi chu. Hichi va aman tweet abolna a jong hi, hichi X account a tweet abolna a hi. Hoitah a jih chu Churachandpur mi ahi ti ho jong hi. Ajih hi chu, hichi va hi aphatseina tampi um chu. Eihon, Modi hin Manipur boina ho hi ahet lou hinte ti mai thei u ahin. Aning a kah a Kuki chaten ipi abol uva, koi in abolset na, koi in ipi abol phat nam, akhat khat na jong hi ahet jeng thei chu. Hichi chu ahin, hijeh chun tuni a aman jong Mann Ki Baat ti a thuseina anei ji TV a. Hichi va thuseina anei ji na a jong khu, hichi Margaret, Nu Margaret jong hi nasatah in ana phatsei in, aman genthei hahsatna ichan toh jong le skill hoitah anei in, worker 50 lang anei in, hita chu ama thepna a kona aveng sung, akhosung hon jong phatchomna lentah anei ti ahi pahchatna jat chom chom ho jong ana bol e ti ho jong chu mu ahin, hichi va jong hi a video gah ve leu chun aman hichi hi mipi ho Mann Ki Baat ti a houlimna abolna a khu ana bol a, hita chu, advertise ho jong ana bol a. Ama hin, go ho mangcha a handicraft jat chom chom ho abol in, hita chu sum tampi pi amu e. Hichi tobang ho hi abol in, country, state chom chom a jong hi supply ana bol e. Hichi tobang ho hi ibol thei soh kei u ahi ti a jong hi pahchatna lentah Nu Margaret jong hi ana pe e ti hi chu. Ahinla, iga seinom pen u chu adang ahipoi, Modi in igamsung, inamsung uva thilsoh ho jouse hi abona ahet soh kei, ahet lou hilou ahi. Janhi a jong kana sei tan, ihou ibeh u jong akibang pon, imel put u jong akibang pon, i population u jong lhom ahin. Hijeh chun amaho hi political mi ahiuvin, politics mi ahiuvin. Hita chu politics mi khat chun ama phatchom louna ding chu ngaisah behseh lou ahi jeh uva bou chu eiho sung hi imacha thu asei lou ahin, eiho i lunghanna ding sei jongle eihon phat khat le support ibol lou diu kicha kit ji, hichi tobang ahi jeh a chu, hita hi kihet lousah tobang a hi um ahin, ahinla, Indian PM pan jong ijakai hi aning a kah a, Kuki chaten ipi bol am, Meitei hon ipi bol am ti ho hi abona het ahi ti pa joh chu, iga seidoh nom u hintin. Tuhin Kuki Inpi Ukhrul a kona hichi va, Mulam kho haosat thu a Kuki Inpi Ukhrul thuphon ti ahin. Hichi va jong hi gah ve leu chun, eihon tua SA nasatah a iboipi kah uva jong hi, Ukhrul District langa hi haosa a ana boi loi jong tampi um chu, mi thum lang ana kichu uva. Hichina a jong hi, Milun, Mangkholun Haokip ama hi, Mulam kho haosa dihtah ahi ti hi, phondohna ho jong anei uve ti ho jong chu mu ahin. Eiho hi iboinau ajat chom chu tua jong hi haosa suhmang ding, suhmang lou dinga kiboi ahivanga haosa ho jong ana kichu jing nalai u. Hita chu, i um u ahin, iboipiu hi achom chom hi chu. Hichi va jong hi, ECA a kona hilchetna, clarification ahin bolna pau jong hi gah ve kit leu chun, Pu Paolienlal in ECA houin a, thuseina ana neina a, chamna, peace topic mangcha a thuseina ana nei chu, houin sunga chu Pathen le ei kikah thu kisei ji ahin. Ahinla, hichi mi khenkhat chu ana la them lou ti ding ham ahilou va ahile, igam inam potna mama ho thu asei, mi thusei jouse angai a hijongle igam inam a dinga ngaito jing kei tobang na. Hichi tobang ho jong hi ana um kha dan ahin. Amaho hin, hita chu Pu Paolienlal in ECA houin a, Pathen thu ana seina a, mihem le Pathen kikah a chamna a um ding chungchang Christmas a chu houlimna ana nei, thuseina ana neina ahi. A topic chu chamna le peace ti ahi, chamna thu hi mangcha a thu ana sei ahile, mi khenkhat hin social media mangcha a hi ajat jat na ana sodoh kit na, ana suhminset kit uva ahile, tua i gam i nam hi banga kigenthei tah a chamna sem ding tohgon anei ti ho langa hi ana phondoh kha dan u ahin, hijeh chun Pu Jamkhogin le Upa Hemkholun, Upa Hemkholun le Upa Jamkholun, Jamkhogin a kona khat hi secretary ahin, khat hi chairman ahin, Molnom ECA a kona clarification ahin bol uve ti jong chu mu ahin, hichi bang lom lom a hi i kisuhminset ji diu ahipon, social media jong hi ahin aphat thei lam ahilouleh i gam i nam phatchomna ding lang joh ahi mangchau hitin, khat le khat kidemnan mang dau te. Hichi chu ahile chun i khantou diu ahi, itiham khat a vang i gam i nam a dinga vaihom a, adih lou, i gam i nam puimang dinga vaihopna khat anei a, hichi sei leng phachom inte iti uva ahile vang sei u hite, hijongle khuti a manlou hela khat le khat kidemna a social media mangchan natong ji pou te ti hi tunia ka nam mite ho kaga tep thei hintin. Eiho hi i nam sung uva panla ijat ham khat hi i dem uvin, i seise uvin, i gam i nam ngai jong ngailu lou, don jong don lou, hichi ho hi sei jong i seiset lou, ngai jong i ngaisah lou khat uva hi aumin. Hichi i gam i nam a dinga panla ho i seiset sang uva hi, i gam i nam a dinga khohsahna bei a um ho joh hi dem leu hen, amaho in pan ahin lah theina diuvin dem jo leu hen phante ti jong hi kaseidoh nomin ahi. Tunia jong hi Pu Paolenlal in houbung, houin sunga hita chu houbung mite henga Pathen le ei kikah a chamna sem ding dan ana sei jo ahi. Meitei le Kuki kichamna dinga thu ana sei ahipoi ti chu ECA a kona clarification ahin bolna ho neocha ihin phondoh kit u hintin. Hichi chan chu tuni 29 December 2025 Kuki News mangcha a i gam i nam chungchanga het dinga poimo ho le i het louva poimo ho neocha hilchetna ihin bol thei u hintin, tu le tua i boipi diu hi adang aumpon, gam i neina diu atuma kivaipohna ding pa hi ka nam mite hon ha bol in kibol u hitin, tin le ha tho in hichi a dinga hi dingdet jing u hite, adanga hi thil jat chom chom a hi boi pou te ti jong hi kahin tep nomna hintin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen. Ka pa chapa, Kuki chapa.